vie bonom ki trene, ti lekor frel frel dan bann linz tripaye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou zot. Zot ki'nn fini zot letan, trime dir tout long lavi. Lekor kas-kase, inn vie san mem remarke. Fron plise ti lage lamer, get zot lavi pase ale, panse bizin lot lavi pli kler. Dan sa lemond kot lavi pa posib pou laplipar, gramatin ale, tanto rantre, manze negaze pou pa kreve. Pa kapav tini kan lezot pe zwir saki nou prodwir. Pa kapav tini kan ena gagn tou labondans. Boukou loto, boukou sato, boukou manze, boukou linz, boukou. Pa kapav tini, bizin lide, ase ar sa sistem linzistis la. Bizin devir anba lao, sa sistem ki pe detrir nou pou nou viv kouma bizin, bizin lide ar sa vie bonom ki pe trene, sa ti tifi, sa vie bonnfam, sa ti garson, bizin lide. Bizin lide. Rakont nou kot ou pasion artistik inn koumanse dan ou lavi, Joyce. Wi, kouma mo dir dan mo liv, mo ti ena enn kouzin ki apel Richemond Rebe. Li ti atin de polio, li ti bizin res lor lili laplipar ditan. E kan li bizin bouze, li ti pe mars lor beki. E enn kouzin ki li ti toultan lor lili, lefet ki li ti atin di polio. E li, li ti enn gran santer, li ti enn zoli lavwa, melodie e tou. E li ti ekrir bann sante. Dayer, se li ki ekrir lasanson Agatha an 1970. E Richemond Rebe, sete mo idol de zenes, kot mo'nn al kot li, mo asiz akote li, lor so lili, e li rakont nou zistwar, li sant pou nou. Sete enn tre bon zwer de armonika, e il avait à l'époque enregistré deux, trois 33 tours et plusieurs 45 tours. Et c'est lui mon modèle au niveau musical. Voilà, je pense, le poème que tu écris, c'est un poème lor fler, c'était plus pour kouzin. Wi, erezman ki nou pa kapav lir poem la. Wi, J'offre une fleur ki mo ti dedie a mo kouzin Richemond. Ou ti port enn lot kasket osi, Joyce, se ti fer di sosial. Ki inn inspir ou pou fer sa mision la? Bon, mo mama, se enn dimoun de grande bonté, hein. E apartir mo mama, li montre nou ki bizin toultan ed lezot. E mo mama inn toultan ankouraz nou al ver lezot personn. Wi. On se voit tout de suite après une autre pause musicale, Joyce. Mersi. Non, mo pa mor san laliberte, mo mekontan saki arive. Larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn blan devore dan plin soley dife. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, nou sime lavenir. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, nou sime lavenir. Ler anonse, larm koumans koule. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte. A kel moman ou'nn desid pou al met bann artis morisien de lavan a Lil Moris? E bon, e sa deklik la, li'nn vini an 2011 anviron, 2011. Mo ti asiste enn konser lor Curepipe kot ti ena enn zenn garson e li ti ena enn ora, enn ora. Kan li lor lasenn, li ti kaptiv lepiblik, sete Dario Lassie ki mo'nn trouve. E osito apre le konser, mo'nn al zwenn sa garson la, Dario Lassie. Mo'nn propoz li pou nou fer enn travay ansam. E se la ki lalbum Roche Bois Little Jamaica inn trouv lezour. E sa finn ena enn zoli inpak kot Dario ti repran kelke sanson de Kaya, et cetera. E sete le premie santer avek ki mo'nn travay, Dario Lassie. Par laswit, finn ena lezot, Ziaka Zom, Warren Permal, Christophe Metisman, Ashley Sangon, e lalis e long. Wi. E Basco. E ki bann resanti ou ena kan ou trouv Warren Permal, ou trouv Ziaka Zom e tan dot artis ki pe met zot sanson de lavan, ou met zot sanson de lavan plito? Wi, se mwa ki'nn dekouver zot, e apre zot inn bat zot prop lezel, zot anvole. Par exanp, Warren Permal ki'nn arive sante pou louvertir Zwe Olinpik, c'est une fierte pou Lil Moris. E pou mwa, personelman, kan mo'nn trouv sa garson la, li ti ena 14 an, nou'nn zwenn, nou'nn koze, mo'nn ofer li lasanson Agatha ki par laswit inn vinn Disk de lane. E ena bann santer kouma Basco, Danny Drac, Antonio Alexandrine, Benita Nabab, kouma mo dir, lalis est longue. E mersi to pe rapel mwa sa. E Joël Elisa Ladouceur, Martine Fong, e we, enn tro long lalis. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Mersi Joyce, ou'nn fer nou dekouvrir ou vre personalite. Ena boukou dimoun konn Joyce Virahsawmy, me deryer sa, deryer ou, ena boukou zoli proze. Me azordi, ou'nn fer nou dekouvrir se ki Joyce Virahsawmy. E Joyce Virahsawmy, se kelkenn de tre inb e ranpli de bonte e, kouma dir, mo swet le meyer pou lezot. E la kot mo kapav enn ti koudme, enn ti koudpous, e se touzour enn plezir ki ou rann enn dimoun ere. E mo ti pou kontan, avan termine, presize ki mo form parti Baz Ekrivin ki se trouv a Quatre Bornes. Baz Ekrivin, se enn lespas kiltirel ki mwa avek nou kamarad Sedley Hasson inn kree. E sa fer plis ki enn an nou zwenn, ena Flavia Doherty, Rani Assamala e Emmanuel Richon, e nou ena Baz Ekrivin ki se trouv a Quatre Bornes, e nou ena bann proze literer, e se bien, se touzour bien de rankontre dot zoter. E par laswit, mo ti kontan dir mersi a Mo Radio, mersi Manoda, mersi Jacques Roussel pou sa interview ki zot inn akord mwa, e sete enn plezir de partaze avek ou. Wi, ti ena enn mesaz, dernie mesaz, Joyce. Mo remersie ou, ou vreman enn fierte ki ou met tou sa bann zenn artis la de lavan. Me ena osi, malerezman, a Lil Moris, ena bann zenn ki tom dan bann fleo. E ki konsey ou ti pou donn zot? E fer lamizik, fer spor, fer tou seki bon pou lasante e pou mem lasante fizik e moral, hein, e fer lamizik, fer spor. Parski enn dimoun san lamizik, li pa existe. Ok. Mersi boukou, Joyce. An tou ka, sa inn fer nou enn gran plezir. E ou'nn aksepte linvitasion. Mo dir ou a biento. Ale, a biento. Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa va met to soulie talon koulou, to ti zip sere lor zenou, pou nou al pas wikenn abordmer. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kanmem to mari koupe an kat. Enn fwa to kone dan to lavi seki to dimann, mwa to pe gagne. Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa va met to soulie talon koulou, to ti zip sere lor zenou, pou nou al pas wikenn abordmer. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kanmem to mari koupe an kat. Enn fwa to kone dan to lavi seki to dimann, mwa to pe gagne. Savonet Lux, lapoud roza pou to fer twa bel. Letan mo get twa vremem, to kouma renn bede. Savonet Lux, lapoud roza pa kas to latet. Letan mo get twa vremem, to kouma renn bede. Tou le samdi bor lamer, me tou le dimans renn sifer. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, me mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. Me tou le samdi bor lamer, me tou le dimans renn sifer. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. Mo kriy Agatha, zoli ti fam, lavi zordi li pa fasil. Lavi zordi li difisil pou enn ti mari koupe an kat. Seki to bizin mo donn twa, kot to oule mo amenn twa. Degaze nou ale do baba, anou al pas wikenn abordmer. Mo kriy Agatha, zoli ti fam, lavi zordi li pa fasil. Lavi zordi li difisil pou enn ti mari koupe an kat. Seki to bizin mo donn twa, kot to oule mo amenn twa. Degaze nou ale do baba, anou al pas wikenn abordmer. Si to kontan mwa Agatha, degaze may mo likou. May mo likou. May mo likou, les mwa anbras twa mo seri lamour. Si to kontan mwa Agatha, degaze may mo likou. May mo likou. May mo likou, les mwa anbras twa mo seri lamour. Me tou le samdi bor lamer, me tou le dimans renn sifer. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. Me tou le samdi bor lamer, e tou le dimans Fancy Fair. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase, to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans Fancy Fair. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase, to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans Fancy Fair. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase, to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans Fancy Fair. Tou le banane renn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase, to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskavel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.